Bini dopani borok ke sabo bisik kuchukai biriman sabo bisik naithok khlai nok tangiman sabo bisik para amchairokno naithok khlai sajugoi tlaman abo chaitoklayo tabuni o jorao 2025 bisio tabu koma hasten lukrok kai kuchukai thani naithok thani abo chaitoklayo phiaba Sini Tiprasa dopani bisingo hingkai ulta se sungsar gananggai develop ngui phayo teruk siui phayo agir tomorono yakar phayo sini Tiprasa dop hingkai abono ulta se tlangui tong sung khnamai nana dabrani khugo 1950-60 bisirogo Tiprasa boson bisingo kami amjairogo khoroksa gunang sahangkai borong musui bini kulo hamya sabui borong tola khiklaimani tei khoroksa brinai thok hamjuk phagya bono manyani bono Swkal mutai hini jongoi butharmani sung abo hairok sung agini nana dabran kugo khnawi phayo abo hai ajoran borok tabubo tongoi tongkho sini Tiprasa dophan bisingo khoroksa aboni bagino joto Tiprasa dophan bisingo lasimung mano o khoroksa tangmani bagino sung ojoro belekhaino kha khamjanai tei kirima singsa koktuma khnaimanka a koktuma je khnanai jotono bwsakni bikhumo basajakbai khana tamoni bagai hingke omohai koktuma rok sung asuk khnaya tongmani phiaba at kaisa tabuni o jorao abo hai koktuma sung khnai manka party mungkhe omosi obisoro amchani bisingo khlainai monchok kopra kamini khoroksa chakrajak nondorani devrma mungoi Swkal hnoi chongoi kami amchani khorsa khorokni themrang bai totrawo ribai sebui butharjanani nakha bwsate bwsani bwskango belekhaino omohai patimurok koktuma khnakangkai belekhaino lasimo jate kirima chahai tamike Tiprasa dophani bisingo tabubo tongoi tonglaikho agini jungni je ondo bisas nukjawi poito samani hai sung agini kaisa kok khnao ogomai kri hingke sikok ungthotok khorogo thok kri hingke Swkal ungthotok abo haino sini Tiprasa dophani bisingo abo haino khlaijagoi tongo tabuk phano sung tabuk naina hingke je kami amjairogo Swkal chonglaimani je Swkal chonglanai unupurupano bil rang puisa ganang bwsai chakri khlainai nok building kaham aborok Swkal chongjaglak jib borphan chongjaglak Swkal chongjak phano kebo saraglak sabo Swkal chongjak kami amchairogo rang puisa kwrwi tongmani kisa ligui lagai khwlaijak buru bwsai bwsasuk phan kwrwi sitaya hai rang puisa kwrwi abo hairogo hingkai kami amchairogo belekhaino Swkal hini chongjaknani khwksui kinaro wngui tongo joto boroknino phiaba abo kami joto borok Swkal chongya khoroksa khurukchu hemrang hino abono kami amchairogo hingkai abo hai borok singno Swkal chongo abo hai borokno sung je o patimo khnai manka khoroksa sak hamya bwsa khoroksani buma sak hamya wngkhi je kok kobor sao kolopjago hino sung para amchairogo je agini simno amting hakai kolopjago kok kobor sao teksa kongno teke sao abo harung haka sung agini simno khnai phaio kolopjago hine Swkal o party mungubo obo haino wngkha je nondorani devrmani bumungoi je a kolopjaknai jora kolakmani simino bini bumung sai tongo je bo samung khlaima abo sai tongo abo hai khlaimang je nok phang hingjaknai je nok sanok arini borok o nondorani devrmano Swkal chonglaikha Swkal hinglaikya abo hai hinui
kami amsayo kok erkha birjakha swkal chungjakha paithago musungya phano tatra sebui buthajana nangkha nondorani deborma sakra umoni jara migna je kolop jangnai tei khoro swkal panokha jodi bo bono kolop bo hingkakai tamoni bagile bin bung sanai je swkal bono kolop hangkai tamoni bo swkal bung bo sanai tamoni bagui bo bin tomno je bo khlaimano sanai wansungala je swkal janai bo kiriada butharjanani bujangnani tamoni bagui bo kolop bo hangkai bo khlaio hangkai bo tamoni ko seiba ang khlaio ang simodi khaio nei je ok kolop jangnai je sakhamya je boko kobor ko saitomoni abono nokni boro boito jalai obahai samung sitra khaini wansulayo abo nokgo sakhamya khai toborno jolimung phayo harung phayo phiaba obahai klei phatsa klei khoroksa borok gthangno obake nongni soklai butharani abole belek khnyo saya tabun ojaro sing a patimung sing saimaka ngai thangnai kokti sal iba 26 tarik Oktober 2025 sal marini sanja tabuk chakrajak nondorani debormano doga phaina phekya phaidi samung nago hnai khorsa khorongni borok themrang rok bwsani bwskango no tlangi thanga hinchri lew dakti thana nago hnai bono sopre tlangnok phiaba a horot tlangmani lamawano je bo tlangmani kam sabano totra sabui buthar jaka thusugya je a themrang ro butharmani thusugya o thusugya no bwsatei bwsai nayen thanglakya thusugya no goi ambulance call khanya bagi chajokha nogo tolakya bansoi bihik bule buma bule nogo tolakya haipanase kami amjani kisase themrang ro tesa gathang ni saimanai bwsanya damro phakya doga phiogri doga phiogya hangkai doga philnai doga sobainai abo hindamro jamabai bwsai bihno yapar marika nono musung tui khladi mokol bwskangni jin bihikno ribai phanai jandala butharnani abake butharjana nugui bwsai tongnani abo butui bwkhangna nangkhana jodi je butharnai iba je abake bunai ni bihikno ni bwsang khake nung bahamo haima tong hamo swkal panungtu atai panungtu nung boma haima tong hamo bwsai musungya phano nijin bihikno obahai khlai butharna nangkha paithago saiklang kebro saimangla gedor paramatangya noro buthajanai abohai phan boroni man abohai phanro obo balekhin chaya abohai khlai nondorani deborma je jagra juna butharka yagulo kefon saimia siring 26 tarik 27 tarik parambor saimamna kemo saimaya 28 tarik go hangkai bini taku bukhoro saimanai mandai thanao efer khlaikya abunoti opatimuti srai khlaikya yagulo police phakya sirai thanan police phaiye je patimung jagao phaiye nai phakya SDM ni kogbaino je a chakrajak nondorani debormani mangkathino khorui karikha pusmaram khlaikya yagulo tebisa 29 tarik salmariwo nukhni yago yaparirika taisa phopnani bagai omo hai khlai nijini mano nijin bihingno mokol bwskang butharjak mani nugui obo amsik khlai sawiba sayamo sasukul pali amsik khlai wan masin satai yakni bikmose basanai kok obahero paithago bini mang kathino phobui pailekha sing tebo khnaimanka puila jepro 26 tarik butharka 27 tarik salmarwo phopnariya hanai kami amsai borok phopnariya abhaira bosing khnaimanka phiaba takhurok omo beleken saya
Swkal pangtung atai pangtung norok obahai ke betharmani abole belekhin saya. Piaba kami joto borole hamya ngimaya je opati mo kerungjak phano kami joto borole obahai samule khlaya. O samune khlanya khoroksa khorokni. Bisi bangya obahai samu khlanya ebo huska nirnai hindi mas mabo thanai mas ma khanai. Obahai reng sanale kami amsai bor joto le saya. Khorsa khoroni kobonyo obahai khlaya nanga. Paithago bon ngo khorokba ni bumunggai thanawa case khlakya police tapha norok obahai pati murok khanaboi bahai mato. Nonu bukhao tamphai norok tola comment ke semo tamni ke Tiprasa dopha ni bisingo tabuk phano jesek pano sung porikha tongni khorsa khoroni ta phano obahai samung khlai tongkho agini jorani jeseng nanan daburan jorao khnai phemani obahai tapurno sung poito chalawi khorsa te khorsa sung Swkal chonglai obahai khlai tong o blackhin saya sin Tiprasa dopha ni bisingo Swkal pangtung atai pangtung obahai khlai betharmani o blackhin saya sakhamya ngkhangkai hospital tlangdi jadi kobor sangkai mental check khlaidi ngui mano bini bokhoro hamya mutai atai sin phano bisas khaita tongdi mutai atanya sek mutai Simi tafangya sakhamno tlangdi sakhamno tlangai je mane report doctor rok sanai tam ingya haya nogo sim pokpok taroi mutai Simi riwo mutai riwo tok thango pon thango wak thango obahai rang makanang khai nya